Azul fell-awen, ad d-rnuɣ taɣect n Karim Xelfawi deg i s-yeqqar: "Sliɣ di lehlak tenṭer." Ur tt-ssineɣ ara mliḥ mliḥ, mais bon, le but kan ad twalim à peu près anda llan iḍudan-nwen. Après, ad tdémarrim assez facilement. Donc, la guitare, la mandole, xedmet-as accordage standard, taɣect-agi texdem le quart de ton-agi-nni, yellan ar zdat-agi, pas même deg ufella ma as-d-ixdem s uzuran, daɣen yessexdam-it. Allez, c'est parti. A Karim. Ah, tɛeddi. Hop, ad nɛawed i wagini. Yecbeḥ quand même cwiya. Voilà, akkagi normalement. Tkumasit s wagini. Voilà, akkagi. Partie démarrer direct. Nsiɣ ad netbeɛ cwiya, bac ad ɛawdeɣ s ttawil. Voilà, bon, c'est un peu n'importe quoi i wen-d-xedmeɣ, mais bac kan ad twalim appareil, ur tt-ssineɣ ara mliḥ mliḥ, en plus yessexdam tura Richa, Karim. Donc, wagi s-yeqqar. Donc, ok. Pas taqrib dagi. Yella wacu iɛerqen dagi, ad k-as-d-ɛeddaɣ ɣer taɣect-agi, neɣ ad tt-nkemmel. Voilà, ma ulac acu tuɣ normalement. Bon. Imi tesɛa kan cwiya n rrica tettɛerqi. Donc ma tɛermarkim dagi, dagi ixeddem as-d ma tiɣli. As-d-ixdem dagi s la gamme inférieure, as-d-iɛawed s la gamme supérieure. Après ad-d-iruḥ hadi. Voilà. Tettdimari dagi. Akken i wen-d-nniɣ, toujours la même astuce. Deux fils ɣef usawen, deux cases ar deffir. Désolé, ur tt-xdimeɣ ara s ttawil, s ttawil, parce que teqwa rrica mliḥ, yerna s ttawil, s ttawil, ur teffeɣ ara bien, yerna ur tt-ssineɣ ara, yerna voilà, je voulais juste vous montrer à peu près les endroits anda llan. Après, il faut vous entraîner cwiya, cwiya, quoi. Voilà. Je suis encore désolé pour la qualité de ce tutoriel. Saḥitu.